Ee schéine gudden Owend, ech begréissen Iech häerzlech fir d'Emissioun vum 15 November. D'Kichen vun der Maison Relais um Kinneksbond, déi gouf viru kuerzem ausgebaut a mir weisen Iech lo ee klengen Abléck an déi offiziell Mise en service. Léif Kolleeginnen a Kolleegen aus dem Gemengerot, léif Invitéen, léif Vertrieder vun de Corps de Métieren, ech beréissen Iech dann haut op dëser Aweiung vun der Extensioun vun der Kiche vun der Maison Relais. Dat ass eng Aweiung, déi maache mer an engem méi klenge Krees, mee ech fannen, dass awer fir eis Gemeng ubruecht ass. D'Maison Relais huet bei eis eng Geschicht vu mëttlerweil 14 Joer. An déi soll een och mol eng Kéier zréckkucken op d'Originne vun der Maison Relais bei eis an der Gemeng. Dir wësst, dass uganks 2000 vill iwwer Betreiungsstrukturen diskutéiert gouf op dem Niveau vun de Gemengen. A mir hunn eis dat seinerzeit als Gemeng zu Gemitt geholl. An du hu mer 2003, 2004 eng Décisioun geholl, fir eng éischt Maison Relais unzebidden. Deemools hu mer dat nach Cantine scolaire genannt. An dat hate mer an der Buvette vun dem FC Mamer 32. Mir waren eigentlech do frou, well mir haten zwou Mécken op ee Schlag. Mir haten eng Buvette, wou mer laang driwwer diskutéiert hunn am Gemengerot, net iwwert de Prinzip vun der Erneierung vun der Buvette, mee déi Buvette huet opgrond och vun enger relativ opwendeger Konstruktioun iwwer 20 Milliounen där aler Lëtzebuerger Frang kascht. An du souz mer eng Kéier am Schäfferot an du hu mer geduecht, Wa mer dat do maachen, da meckeren d'Leit net wéinst dem Präis vun der Buvette an d'Kanner si gutt ënnerdaach. Dat huet och ee grousse Succès fonnt, well mir hunn gläich drops schonns Containere bäigesat an déi Containeren, wou haut nach den FC Mamer dervu profitéiert, fir hir administrativ Saachen ofzewéckelen an och den Trispit selbstverständlech fir de Ravitaillement ze suergen. An ech mengen, dat ass op där Plaz net méi ewechzedenken. Mir haten deemools och net genuch Personal a mir sinn eigentlech op d'Dammen aus eiser Gemeng zréckgegraff a mir hunn deenen e Kontrakt ginn, fir datt se si iwwer Mëtteg kéinten d'Leit an virun allem d'Kanner betreien. 5 Euro huet ee seinerzeit bezuelt. Dat war schonn e stolze Präis, 5 Euro pro Mëtteg. A mir haten et awer fäerdeg bruecht, fir iwwert de Wee vun dem Transport scolaire jiddwer Kand, dat aus der Gemeng war a wollt mëttes betreit ginn, fir dat ze erlaben. 87 Kanner hate mer am Ufank an der Buvette. Herno sinn der an der Buvette mat de Containeren hu mer 360 Menüen zerwéiert pro Woch, also an der Buvette plus d'Containeren. Dunn hu mer eigentlech Neel mat Käpp gemaach a mir hunn am Kontext vun dem Kinneksbond hei direkt decidéiert gehat, fir och eng Maison relais mat bäizebauen. Déi Maison relais, déi war geplangt 2001, 2002. Dir gesitt also, dass mer schonn in weiser Voraussicht gekuckt hunn. A mir hunn och haut, géing ech soen, praktesch op den Dag près, weie mer eent vun deene leschten Erweiderungen an, 12 Joer nodeems mer dat éischt Gebai a Betrib geholl hunn, dat war seinerzeit kuerz virun de Gemengerotswahlen 2005 mat dem deemolege Staatsminister Jean-Claude Juncker, deen d'Gebai vum Précoce, also just hei niewendrun, ageweit huet a wou nach nuets de Rollrasen rausgeluecht ginn ass, pünktlech fir deen Dag, wou d'Schoul sollt ugoen. Abee, mat dem Fait, dass mer op der Kap och eng nei Schoul hunn, dass mer och do Maison relais hunn an dass mer hei déi erweidert Kichen elo hunn, hu mer sage und schreibe eng Capacitéit fir 780 Kanner, 780 Kanner an d'Maison relais all Dag ze huelen. Ech mengen, dat sinn net ganz vill Gemengen, déi dat kënnen opweises hunn, well mir hunn eng Schülerzuel, déi sech insgesamt op d'Gemeng vun 800 Kanner beleeft. Dat heescht, mir hu praktesch eent zu eent vun de Schüler Plaz an der Maison relais, natierlech verdeelt op déi zwee Siten, Kap respektiv Mamer. Firwat hu mer déi Kichen ausgebaut? Mee wa mer esou vill Plaz hunn fir Maison relais, muss natierlech och esou vill Iesse kënne geliwwert ginn. An nu haalt Iech gutt un, Mir sinn à même fir 2.458 Iesse pro Woch ze zerwéieren. Also op der Kap an hei 2.458 Iesse pro Woch, dat ass schonn e ganz grousse Restaurant, fir net ze soen och een Hotel. De CIPA liwwert keng. net mol d'Halschent, de CIPA liwwert net mol d'Halschent vun den Iessen, déi hei an der Maison Relais ugebuede ginn. Dat Ganzt huet natierlech och eng Repercussioun op dat Personal. Mir hunn haut, nodeems mer mat 10 Persounen ugefaangen haten, deemools zu Mamer mat 10, dat waren also déi Dammen, déi eis gehollef hunn aus d'Kanner ze encadréieren, déi och, dat ware meeschtens Leit, déi doheem waren, déi awer Erfahrung grouss mat Kanner hunn, An deemools hu mer d'Personal awer zousätzlech nach gehat vun der HMC, well déi hu seinerzeit vun der KAP hunn déi geliwwert, wat mengen ech och sozial gesinn eng gutt Aarbecht war. Also vun 10 Membres Personnel si mer eropgaang op 67 Personnel éducatif, 9 an de Kichen, soudass mer e Personal total hunn hei op dësem Site An op der Kap vu 76 Leit. Dat heescht, duerch déi Maison relais si 76 Aarbechtsposte geschafe ginn an eiser Gemeng. Dorop si mer och houfreg. Dat ass selbstverständlech net lauter Gemengepersonal, mee mir si houfreg drop, dass mer vun Ufank un eigentlech konnten, et war seinerzeit nach den Här Manuel Achten, Jo, wou mer iwwert d'Josée Jacobs da gesot huet, da probéiert Dir et mat Arcus. Dat engt war d'Croix Rouge, war e bëssen esou salomonesch opgedeelt, an dat anert, dat war Arcus. Als nächst huele mer iech mat op d'Aweiung vun der neier Petanquespist, déi hannert dem CIPA zu Mamer gebaut gouf. Do war bemol e klengt Unzeeche vun Interesse do fir Bullen ze spillen. Ob lo, do ass déi Fro vum Honger vum Ee, wat fir d'éischt d'Pist do, wat d'éischt d'Interesse do, mee de Fait ass, dass bemol e Clibbchen do war. An déi Bullepist beim Claude, déi luch an der Afluchschneis vun der Gemeng. Do sinn dann och verschidde Leit einzel stoe bliwwen, fir eis ze froen, wéi et eis géif goen. Mir haten eng Pist. Op eemol hu mer eis Doleancen dann kloer gemaach, mir hätte gär eng zweet Pist, eng drëtt Pist an esou virun an esou fort. An du koum d'Gemeng, ok, mee grënnt einfach emol e Clibbchen. An dunn ass e Clibbche gegrënnt ginn, dee Superjhempe geheescht huet. Superjhempen, bon, dat war net deen aller. Dat ass soen allerintelligentsten Numm, dat krut mer och herno gesot. An dunn hu mer dann eben eis an Pétanque Club Mamer ëmbenannt. Ier mer dann zum offiziellen Deel kommen, awer trotzdem nach e puer Mercien. Éischtens d'Gemeng, déi dat do jo finanzéiert huet, ënnert der Leedung vum David Fleming, dee sech all Méi ginn huet, déi Saachen an d'Rei ze kréien. An da wëlle mer och deene Leit soen, déi hei alles ronderëm tiptop an der Rei halen, déi Hecken, déi Wuess do, eise Sponsoren an och dem Management vum CIPA, deen eis hei toleréiert an eis och virdrun logistesch ënnerstëtzt huet. An de Petanque Club, deen Ass wichteg an eiser Gemeng, well Dir gesitt, dass mer hei e CIPA hunn. Mee Dir wäert och gesinn, dass an den nächste Méint, nächste Joer, wann alles riicht leeft, een neit Wunneng kënnt heihinner fir sougenannte Senioren, betreit Wunnen. Dat kënnt op där anerer Säit hei vun dësem CIPAS-Gebai stoen. Dat mengen ech ass eng gutt Saach an duerfir däerft et och net schwéier sinn, fir nach weider Adepte vun Ärem Sport hei ze fannen. Zweete Punkt ass deen, Mir hunn dee Chalet heihinner gesat, well mer et eigentlech gesinn als Komplementaritéit zu dem Brill. Firwat zu dem Brill? De Brill war am Ufank geduecht als Fräizäitpark, dunn ass et eigentlech géint de Wëlle vun der Gemeng vun uewen erof diktéiert gi virun enger 13, 14 Joer, dass dat sollt ee rengen Naturpark sinn, wat awer géint d'Intressi vun de Leit war. A mir hunn eis do eigentlech de Kapp duerchgesat a mir hunn et fäerdeg bruecht, eigentlech elo déi zwou Saache mateneen ze verbannen, dat heescht esouwuel en Naturpark, mee virun allem och e Fräizäitpark. A wann Der gesitt, wéi vill Leit sonndes, virun allem wa gutt Wieder do ass, hei an dem Park sinn, mengen ech, war dat ouni Zweifel déi richteg Décisioun, dass mer gesot ginn, dass Sonnde virun 8 Deeg, dass do praktesch 500 Leit hei an dem Brill waren. Och de Pavillon am Brill, deen net nëmme wéinst sengem Präis kontestéiert war, mee och wéinst villen anere Saachen, mengen ech, deen huet seng Preuve gemaach. Dat ass eng gutt Investitioun. An dat, wou gesot ginn ass mat de Sanitäranlagen, dat huet am Brill gefeelt. Dat ass och sécherlech domadder gestallt ginn. Déi Pist, déi bei dem Claude Lang vis-à-vis vun der klenger Gemeng war, dat war en Ufank. Dat hei ass eppes Elaboréiertes. Ech mengen, dat steet gutt hei. Mir hunn duerfir als Gemeng och net gezéckt, fir dee Chalet heihinner ze sëtzen. Dee gesäit sech gutt un. Soen ech Iech och, wat e kascht huet, 13.100 Euro huet dee kascht. An d'Baugeneemegung, déi ass den 29. Mee dëst Joer ausgestallt ginn, esou dass dat och an deem Sënn an der Rei ass. An der Allerheljevakanz huet d'Familljekommissioun op e Bakcours fir Kanner invitéiert. An den Zoulaf dee wor gläich esou grouss, dass hu missen zwou Gruppe gebilt ginn, an dat eemol zu Holzem an eemol op der Kap. D'Familljekommissioun huet e Kachcours organiséiert fir d'Kanner, e Bakcours, loosse mer et esou nennen. A mir haten awer déi Chance, dass mer 28 Kanner kritt hunn. Du hu mer et missen op zwou Dénger opdeelen. Dat wëllt heeschen, déi eng Halschent ass op der Kap an déi aner ass zu Holzem. An dunn war de Kichechef esou léif an en huet eis fir déi 30 Kanner oder 28 Kanner Schiertecher zur Verfügung gestallt fir de Bakcours. Dofir e grousse Merci un d'Geschäft Kichen a Miwwelgeschäft. Jo, ech sinn de Bäcker. Ech kommen hei e bësse mat de Kanner baken. Dat mécht hinne vill vill Freed a mär natierlech och ganz vill Freed. Mir hu Spekulatius gemeet, haut de Mëttig maa mer nach Liefkuch, gëschter hu mer nach ee klenge Schnéimännche gemeet aus Marzipan mat bësse Faarwig derbäi an haut maa mer dann och nach eng Kéier bësse Marzipan, well dat huet hinne ganz vill Freed gemeet gëschter an da maa mer dat haut nach eng Kéier. Moien, ech sinn Ines, ech bake gären. Mir maachen Kichelcher, mir maachen Marzipan, mir maachen esou Saache weider. Hallo. Ja, wat baaks de da, mäi Jong? Kichelcher. An du? Kichelcher. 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 Mir haten am Fong geholl en onheemlechen Succès. Mir haten 30 Kanner, déi sech ugemellt haten. Dat heescht, datt mer dunn hu missen en zweete Bäcker engagéieren. An hu mer Holzem an d'Kap. Hei hu mer der 13 an zu Holzem hu mer der 14. A mir maachen hei mam Här Moos, deen am Fong geholl Bäcker ass an deen elo pensionéiert ass an dee gesot huet, en hätt säi Beruff elo als Hobby. Voilà. An ech mengen, hien huet dat ganz gutt gemeet. Ech froe mol hei ronderëm, Wéi ass dat? Sidd Der zefridde mam Här Moos? Jo. Jo, alleguerten? Jo. Ah, gutt, gutt, gutt. Här Moos, wëllt Dir nach iergendwéi eppes soen? Jo, also ech sinn zefridde mat de Kanner. Elo gëtt matgeschafft, immens gutt matgeschafft. An jo, nee, do kann een awer näischt soen. An jiddweree war begeeschtert vun de Saachen. Jo, a si freeë sech schonn op déi Saachen, déi se kënnen herno mat heem huelen. Dat ass dat Allerwichtegst dobäi. Jo, Dir wollt eis awer nach eppes soen. Dir hutt hei dat do gewisen. Jo. An wat huet Der dann do gesot gehat? Hei, huelt emol de Mikro. Jo, dat, wat ech gëschter gesot hunn, net dat, wat ech haut gesot hunn. Dat soen ech net. Nee, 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 hei ass en Briet, wou een, wou ee Speculoos fréier gemaat huet. Dat konnt een och méi grousse maachen. Méi grousse Spekuloossen oder méi klenge an dann huet een do Miel bëssen dra gemat, dann hat een den Deeg an deen Deeg ass da sou dra gedréckt ginn, sou fest an dann huet een dann hat een den e Bou mat engem Seel, dann huet een den en sou me da sou bäigehalen, dann huet een einfach sou esou ofgezunn. An dann huet een den Deeg nees esou erofgeholl. An dann hat een dann en Duch do leien, ech fannen dat heite sou ongeféier wéi dat hei. An dann huet een dat Briet geholl mat de Spekulossen oder Spekulatius an einfach ëmgedréint. Da sinn déi hei op den Dësch gefall an dann hunn déi op de Blech gemaach. A mee just dat géif e bëssen ze vill komplizéiert ginn. A wann dat mat de Kanne mécht, do géif een dann, wann een dat mat de Kanne géif maachen, da géif mer, wäre mer vun zwou bis fënnef am gaangen, da hätte mer soss näischt gemaat wéi nëmmen dat doten. An duerfir si mir higaangen an déi hunn hei, ech weisen Iech dat och elo, pardon, duerfir hat ech du Forme matbruet, an do hu mer hei, Ausgerullt, gouf nicht ausgerullt an dunn hu mir dann sou Saachen ausgestach, kleng Stären, Monden, Kinneken, wat hu mer hei nach, nach eng Kéier Stär, en Dännebeemchen. Klacken oder Häerzer, jo, an du hu mer déi ausgestach an dunn, jo, dann haten d'Kanner hiren Amusement domadden, fir fir dat dann A op mir de hunn Blech och ze nach de kréien. Liefkuch gemeet An du hat mer hei nach gëschter. eng Kéier Liefkuch Jo, gemaach, d'selwecht. jo. An An du hu mer hei Marzipan. mat Marzipan. An du hu mer, jo, dat heescht, mir haten Liefkuch gemaach, Liefkuch gemaach, an du hat mer dunn den Marzipan och ausgestach. Mat de Kanner. An elo hat mer de Mëtten Palais de Damme gemat, bësse Petit Four'en, déi ginn ech herno nach e bëssen bësse garnéieren. A lo maache mer och nach eng Kéier Petit Four mat de Kanner, wou se dann ëmmer hëllefen, wéi Der do gesitt, mat de wou se d'Botter réieren an dann de Mielzocker an da kënnt d'Äer dran, da kënnt d'Miel dran an dat ginn méi donkel mat Kakao an jo an do huet meng géint d'Lut ausgemaat. Dat war gëschter eng Freed, eng Freed, jo. wollt am Fong geholl den Eltere Merci soen, datt se hir Kanner bruecht hunn an ech wollt hinnen och ganz, ganz schéi Feierdeeg wënschen an dann bis deen nächste Cours, deen héchstwahrscheinlech Ouschteren erëm stattfënnt. Voilà, dat wär et fir mäin Deel gewiescht. Ee ronne Gebuertsdag fir de Réseau pour le travail et la promotion humaine, dat heescht 20 Joer am Déngscht steet elo schonn den RTPA fir déi Leit, déi eng Aarbecht sichen. Am Schlass zu Mamer gouf et dozou eng Gebuertsdagsfeier an och eng Konferenz. Also mär feieren den Owend vum Réseau pour le promotion, pour le travail et la promotion humaine, kuerz RTPH genannt, eis 20 Joer. Virun 20 Joer hunn e puer sozial engagéiert Leit dee Réseau gegrënnt, fir de Leit ze hëllefen, déi am Chômage sinn, fir se am Fong geholl ze begleeden, vun do wou se sinn, bis dass se eng Aarbecht fannen. Dat hu mer elo iwwer 20 Joer gemaach. Mer hunn vill Erfolleg domat. Mer hunn ongeféier 75 Prozent vun deene Leit, déi bei eis kommen, hu mer herno an enger Léisung. Dat muss net ëmmer onbedéngt direkt en CDI oder en CDD sinn. Dat kann och, dass se erëm weider léiere ginn. An wéi den Owend hu mer eng gewëssen, beschafte mer eis elo net mat eisem Historique, mee mer beschäftegen eis mat der Zukunft, dat heescht mat der Zukunft vun der Aarbecht, well dat wäert Froe ginn, déi an nächster Zäit wierklech eis vill Gedanke maachen a vill Misär wäerte maachen oder kënne maachen, och um Aarbechtsmaart, well ganz vill Aarbechtsplaze wäerte verluer goen, neier wäerte geschafe ginn. Dat heescht, aner Qualifikatioune gi gebraucht an do muss eis Educatioun esou wéi eist Sozialrecht an eist Aarbechtsrecht adaptéiert ginn. An zu gudder Lescht gi mer nach an d'Uucht vun der Mamer Chorale laanscht luussen. seet, an et si verschidde Memberen, ech soen dat emol ganz kritesch hei, déi soen, mir missten déi Manifestatioun aneschter nennen, da kucke mer dat d'nächst Joer, denkt een un eng Zäit, déi vill vun Iech nach a gudder Erënnerung hunn. Den typeschen Uuchtrepertoire ass awer och begrenzt hei zu Lëtzebuerg an duerfir maache mir och emol wéi all Joers en Ausfluch an d'Ausland. Dir hutt, mir hunn Iech virgestallt e puer Lidder vun den Owend ze sangen, déi geleefeg sinn an invitéieren Iech och natierlech déi bekannte Melodien matzesangen. Duerfir hutt Der dat och op Ärem Dësch leien. Ech wënschen Iech elo all e schéinen Owend. Elo sange mer e bësse Madame Serra, gelt? An da soen ech nach eng Kéier Merci duerno an dann iesse mer, gelt? An da kënnen fuere mer virun. Merci. Dat wor eis Emissioun fir haut. De Mamer TV ass erëm pünktlech den éischten Dezember mat enger neier Emissioun op Antenn. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken an da bis geschwënn.